Vicky? Hello. Hello. It's your birthday, Vicky? My birthday? Yeah. Once again. From Jesus, He has given you a wonderful gift. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Welcome to Talisay. Today it's her birthday. Wish me luck. Kamu guys, dili na kamo magduwa ng scatter. Zara ka na ito duwaon no. Tari. Tari long. Magtari ta, makakwarta sab ko mo ini. Nah. Manari ta. Kontrara. Grabe na labok. Tono. Grabe. Grabe na labok. Patay. Kaon bay, kaon. Tusay mo na nine. Kaon asa para dili ba mo dapat Ano mo gamiton? Like an electric yapon. Ako butangan ng tubig na puno. Taglabog ko na dyan. Ayan ay dyan sa'yo. Namulot Nasa- na mga Amerikano nan ko. Anan basura. Ay puno diretso ang box. Awang Hindi ko. ro tagkaon ra man ton. Hindi pa man yung nagbantay.